Menjual. Wih, apa melek di mana? Kan lagi marem panting. Sing aku sakno koncing. Isin, cek bani bani. Kok sing mubu, cek? Woi. Ini cek itu. Talo nak, tawain cek, oke meju ini. Oh, meju. Ya, dah, dah, dah. Oke. Apa cak ama-ama lek di bontai ini? Dagdag ayam geprek misi Polar, Non. Oh, pantes. Ambak tuh rencana lipi, Non. Wah, cek lipi, cek lipi. Bilang, Cai. Gara-gara cai sampai mau konceng, Non. Ada mau konceng, Non. Oke ya, nih. Ini kali, guys. Cicing ini matato, Nani. Cicing ini maru tawang. Matato apa nih, Nani? Tato lipi, Non. Ya, ini, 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 nget. Nget. Wah, ada kutung ijen dasne nih. Ini, Non. Ini yang Sulatri ya, nih. Sulatri ya, nih, Cai. Sing Cai, sing maturan, Cai. Sing ada bakal. Tapi kayak banyak mantis, gitu. Terus ini gak ada yang ya? Motor sini gak ada yang? Cici motor kesayangan awakin. Jangan. Ini jangan ikut aja. Romantis. Oh, aja. Sing ngerti awake bahasa cai. Ling ma. Sing ngerti aku. Enak ngomong. Ling ma, ling ma, ling ma. Oh, nyuli. Ngomong aja. Nyuri. Apa lu? Nyuri. Bungut nih. Cek, nah, kayak tadi. Onge. Onge. Gak ada. Ini emang itu. Ya, apa nih, awak? Awak. Kenapa? Siap. Tuh. Masa maling sama topeng? Siap. Bruh. Bruh. Yuk, guys. Sini ada maling nih, Cai. Cai, apa maling nih? Ini masa motor barong, Cai. Ini kuning tai, Cai, motor ini. Nah, sih, kan kita tahu kan ada orang. Sama ada, nak. Oh, orangnya pis. Mana pis? Oke, Gus. Terus beli. Oh, nah, nah, lanjut, lanjut. Ada anak, cuy. Bumbu.